بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني الطلبة أخواتي الطالبات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله غنديرو لا كوريكسيون دو لا كونتابيلتي جينيرال اس 1 في لا فاكولتي ديال ابن زور اللي داز في سيسيون نورمال 2019. الوغ دو فاسون عطاكم في واحد ليكزارسيس تما اونسومبل ديال لي كونت في الديبي والكريدي، دي كونت دو سيتياسيون اي كونت دو جيستيون. طلبوا منكم لا ديتيرميناسيون دو ريزولتا ونديروا واحد سي بي سي ان بيلون. الوغ الا كنتي ميتريزي مزيان لو بوزيسيونمون ديال لي كونت في سي بي سي وفي البيلون، غادي تعرف تجاوب بواحد لا فاصون اللي هي سامبل. بريزونطاسيون ديال سي بي سي هو على هذا الشكل افيك لي مونطون دو شاك اليمون من لي كونت، سوف كو كاين واحد لو كالكول خصني نحسبو هو الاول اللي هو اشا غوفوندو. شنو هي اشا غوفوندو؟ Achat revendu, c'est achat de marchandises nettes. Alors, après la déduction des réductions commerciales, moins la variation de stock. Il y a stock final, moins stock initial. Stock final, là, tu as comme les informations dans le tableau. Après le stock initial, le compte 3-1-1-1. Il y a compte de marchandises, stock de marchandises. Alors, le calcul, il y a achat de marchandises, moins stock final moins stock initial. Alors l'achat revendu est à 680 000. هي اللي غادي تمشي ليا لو كونت achat revendu باش نكمل لو كالكول ديال لي زيليمون ديال الشارج. الوغ الا درنا لو توتال ديال لي شارج موان توتال ديال لي برودوي غادي نلقاو الريزولتا نيت. قبل خصني هو الاول نحسب لي ريزولتا ديكسبلواتاسيون اللي هي برودوي ديكسبلواتاسيون موان لي شارج ديكسبلواتاسيون عطانا 78,000. Le résultat financier et les produits financiers moins les charges financières est égal moins 60 000. Résultat courant, c'est l'ensemble des résultats d'exploitation plus résultats financiers, ainsi de suite. Les résultats non courants, 0 moins 10 000 est égal à moins 10 000. Résultat avant impôt, il y a résultat net, les impôts maquinines. Alors, c'est résultat non courant plus résultat courant, à 8000. Alors, فاش كنعرفوا le principe de la partie double ان الريزولتا ديال سي بي سي اوتوماتيكمون هي اللي كتكون في الريزولتا ديال البيلون. غنمشيو للبيلون حتى هو بنفس الطريقه. الا كنتي كتعرف البوزيسيونمون ديال لي كونت راه غادي نجاوبو بكل سهوله. الوغ غنبريزونتي البيلون بواحد لا فاصون اللي هي سامبل. ابري قبل ما نمشي للبيلون كندير توتال ديال لي برودوي مون توتال ديال لي شارج، خص يعطيني نفس الريزولتا اللي لقيت بالديتاي. Alors le bilan كان على هذا الشكل ensemble des éléments de l'actif immobilisé, l'actif circulant et la trésorerie active avec les éléments de passif. Alors résultat إلا كتلاحظوا أنها محطوطة تحت الكابيتال. Alors الكابيتال لقيت فيه 1,200,000. كي درنا ليها جمعنا توتال ديال l'actif est égal à total ديال الباسيف. هذا لو برانسيپ دو لا بارتي دوبل تا هو خص l'actif يكون كيساوي ديما الباسيف. L'actif جمعناه لقينا 2,568,000 dirhams est égal à un capital plus 1,360,000. De toute façon خرجنا الكابيتال بهاد لا مانيير. Capital est égal à 1,200,000. Je pense l'examen كان ساهل، غير المشكل اللي كان فيه ان واش ضابط لي كونت ديالك ولا لا. نمشيو لا بارتي ديال لا فاكتوراسيون. عندنا واحد لونتربريز ميديكا برو a réalisé les opérations suivantes au cours de l'exercice 2018. L'opération اللي دارتها هاد l'entreprise انها في le 25/12 il a vendu à la clinique الرحمة، بمعنى لا كليونتيل ديالها هي الرحمة، واحد لا فاكتور باعت ليها واحد طونسيومتر et des éléments ديال thermomètre. Alors كل élément le prix d'achat ديالو ou bien le prix de vente avec des réductions commerciaux et escompte plus la TVA est exigible. Et le règlement gagne 25% virement bancaire et le reste dans 3 mois. De toute façon, si on veut dire la facture, باش نعرف les éléments اللي غادي ندوز في الجورنال. Alors la facture كيف ما كتشوفوا le vendeur هو ميدي كابرو، le client هو الرحمة، la facture droit numéro 4321. كنبداو بلو مونطون brut. Le montant brut, puisque كاينين ensemble ديال les éléments تبعو خصني هو اللي نحسبهم. Alors chaque élément ديال الطونسيومتر تباع ب 500 درهم و chaque élément ديال
thermomètre تباع ب 250 dirhams. Le montant brut هو 10 000 dirhams. Après les réductions, كنحط la facture هي الأولى la remise net commercial حيت كنعرفوا عندنا après chaque réduction commerciale كتكون واحد le net commercial. من بعد جات l'escompte, après l'escompte ou bien la réduction financière جات net financière, après la TVA et le net à payer par le client. Alors la réduction الأولى بلا remise 10% كنهزو 10 000 كنضربوها في la remise اللي 10% عطاتنا 1000 درهم. Alors puisque la remise كتنقص حيت c'est une réduction 10 000 moins 1000 عطاتني 9 000 de dirhams. Multiplication نضربوها عاوتاني في 5% عطاتنا 4000 عفوا 450 000 dirhams. Ainsi de suite. Net financière 8550. غادي نزيدو la majoration de la TVA اللي هي 20%. غنلقاو 1710. Alors, le net à payer par le client هي 10 260. Le règlement 25% par virement bancaire et le reste dans 3 mois. كنهزو le net à payer كنمultiplier 25% et 70% اللي هو le reste. Alors جات الوقت ديال la journalisation ديال هاد la facture chez le client الرحمة. الرحمة c'est un acheteur شرا لي طونسيومتر و الترمومتر علاش باش يخدم بهم ماشي باش يعاود فيهم البيع ولا شي حاجه. بمعنى بور لوي سي دي زيموبيليزاسيون غيبقاو عنده واحد المده طويله حيت غيستعملهم في لاكتيفيتي ديالو. بمعنى ما غاديش نقول اشا دو مارشانديز علاش حيت الرحمه شرات لي زيليمون ديالها ماشي باش تعاود فيهم البيع باش تخدم بهم بواحد لا دوري اللي اكثر من عام بيان سور. alors la journalisation ان الرحمة غادي تدخل هاد لي زيليمون في لو كونت ماتيريال اوتياج et sur la TVA immobilisée récupérable bien sûr, le règlement par chèque par virement bancaire et le reste à crédit dans 3 mois. باش كيقول لك الكريدي وانت شريتي ان ايليمون عندك دو بروبوزيسيون يا اما اكثر من عام ولا اقل من عام. اكثر من عام كنقولوا فورنيسور دي موبيليزاسيون. قل من عام اللي هو عندنا في هذا لوكا دابا اللي هو 3 mois dette sur acquisition d'immobilisation bien sûr avec escompte obtenu. Facture numéro 4321 numéro de compte. alors pour les valeurs اول حاجه le net commercial كنمشي عند l'élément اللي شريت اللي هو الماتيريال اوتياج. اخر net commercial pour la TVA 1710 dirhams. La banque, le calcul est donné 25% du virement bancaire. Le reste à crédit est 7695. Alors, l'escompte obtenu quand ils amènent la facture est 450 dirhams. بالنسبة l'écriture الأولى. بالنسبة l'écriture chez le vendeur اللي هو Medica Pro شنو دار هو باع le client الرحمة بمعنى دار vente de marchandises à un client à crédit. Le client خلص ليه واحد لا بارتي باغ فيرمون بانكير ودار معاه واحد لا ريدكسيون اللي هي اسكونت اكوردي حيت هو اللي دار ليه ليسكونت. شنو دارت l'entreprise vente de marchandises avec TVA facturé. De toute façon les montants غنجيبهم عاوتاني من la facture. Vente de marchandises l'élément vendu كنهزو اخر net commercial TVA facturé 20% ainsi de suite. نمشيو l'opération ديال le 27 اللي وقع فيها un retour ديال les éléments vendus par le client الرحمة. بمعنى غادي نهضروا دابا على la facture à voir. la facture غتكون على هذا الشكل. le fournisseur Medica Pro, le client الرحمة, la facture à voir. عندنا واحد le montant brut à calculer. le retour ديال 2 tensiomètres et 4 thermomètres وكل واحد بلا فالور ديالو. الا جمعنا لو مونطون بروت غنلقاو 2000. الوغ داكشي اللي وقع في لا فاكتور دوا غيوقع في لا فاكتور افوار. remise de 10%, escompte de 5% et la TVA de 20%. او le net كنقولوا le net à déduire. 10% de 2000 هي 200. net commercial, la réduction financière de 5% هي l'escompte 80 000 80.
Net financière 1710, TVA 342, net à déduire 2052. Journalisation ديال la facture à voir chez le fournisseur على هذا الشكل. Normalement كان دار vente de marchandises à crédit, le retour de marchandises vendues غيكون في débit. Vente de marchandises avec TVA facturé, déjà facturé, client à crédit et l'escompte accordé. Avec les montants et les numéros de compte, bien sûr. Alors, le net commercial, akhir net commercial, vente de marchandises, la TVA 342, le client net à déduire et l'escompte accordé 80 dirhams. C'est l'opération de le retour de marchandises عند le client, عند le fournisseur Medica Pro. Le 28/12/2018, Medica Pro adresse à Rahma la facture avoir numéro A 4444, 2200 dirhams hors taxe, pour ristourne annuel TVA 20%. La journalisation ديالها تكون على هذا الشكل. Medica Pro دار واحد la réduction بمعنى غابي remise ristourne accordé حيت هو fournisseur بمعنى هو اللي دار la coordination ديال réduction لان كليون بهاد لي مونطون. غابي remise ristourne accordé 1200, la TVA 20% هي 240, le total TTC à déduire pour le client 1440. اسال الله العظيم ان يوفقنا واياكم لما يحب ويرضاه. ان شاء الله اللي عنده شي كيسيون دو كور هاد لا فيديو نجمعوا فيها كاع لي كيسيون دو كور اللي دازو في لي زيكزامان بريسيدون يكونوا في لي كومونتير ان شاء الله ونحاولوا نجاوبوا عليهم. دو دوت فاسون اسال الله العظيم ان يوفقنا لما يحب ويرضاه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Audio Jungle.